Proses voice of Karbi Hills kilang ratum do anhan Pitum non hejong kitam tangan state banji puta latum wan pithe ke delo lapen ke rata kemang PGR eviction nahi puta lata eviction thik se delo lapen ke rata kemang dola new voter list and separate voter list selam moi puta order PLO high court peta puta latum jitu tim Karbi Anglong latum bangla new voter list tan nong tuarni ta selam tege delo inkan na ke par elo inde ke 6 manang bong si lason new voter list ke selam order pi tiga latum 6 man kali inkan na ke pantal latum selam tege delo lapen ke latum Karbi Anglong jitu peace proses huta peace talk itu tripart talk itu central lonta kaso huta peace talk delo 6 extremist group tumpen kaso huta long recap cior kang det la BJP itu amat la kiche so tumpan tiket pirong Pawan Kumar Rai panta tiket pidelo kopili pen lapen ke Diopadi constituency penta Torpon Telenga panta tiket pidet dasi lahai ke kiche so tunga angtan pen pot tiket ki pilong le 6 schedule area long ke kita BJP itu lason mane 6 schedule against ti claim wrong RSS BJP tunke asi India constitution against ti claim wrong dan democracy against ti claim wrong la BJP RSS tunke latunge manusmriti si व्यवहार करी लातुमके मनुस्मृति itu lasi manusmriti bangke lake hengno laso use bangke inglong khai phansi lason sarbhan ke banai hu mane sakor ke banai ni pujila tung planning RSS pen BJP tunke latum lasi Karbi Anglong le angke jor lapo angke sakuri tapi pelo lapengke pota tapi pelo Karbi phanke lapengke development akam anda Karbi phan pipedelo pegele contractor bill ka payment pipedet la Karbi tu phan mangke lasi latum lason si planning RSS la BJP tu mangke lasi kaso bangke ni tumai kroing tekte athe dake 6 schedule area pinak dake Karbi tribal fancy erai 6 schedule ke asi latum BJP itu lason aron karkana red bangke Karbi arat bangke lagi tiada kroing delu lasi non dua election MLA election bangke la BJP a candidate do anke Karbi Anglong yes best penge bidai pinang po latum bangke ati latung do bom pute Karbi Anglong is best di mahal saw anta wirang kasi latung ger pangge rat tumbange non duke budang pipelo kasi joy kepen la alliance candidate do an ni tum la APHLC Congress alliance candidate ansi hypo la BJP tumangke bidai Ladak Dhonsiri constituency Farman Iltum Pinap Tarik isi Jang Mie Ciklu Tarik isi Nilitum Ladak Mei Pi Pathik do So Mei Pi Pathik long Nilitum alliance candidate Congress lapen APHLC Silang pet nanti Nilitum ke Parjaba candidate Sai Jai Kathar Alang li phansi pinap nili tum cho phalo se alang li pinap Dhonsiri constituency Farman alang li pinap Ladak meeting long mai pi long si tong nun po asi nili tum pinni Ladak doli high school pathua klam long si nili tum mai bipon po asi Ladak si nili tum kadok we chitong pen Dhonsiri angkang an bangke ci hang lab lo APHLC wingta ampe nili tum la Congress
do ana PCC phana ni tum hanglap sila dak mina anan mu pasi tong si may meeting bipon to pasi ni tum dak chingwai bom lo so pochi ni tum la dak bangke non phong ba ni tum chilang pet la so pochi non phong bangke ni tum la India Island sa candidate la bangke non phong ke hai pe me po pusi ni ning chi thelu ni tum Nilitum pinap dak Dhonsuri constituency hen pen la Dordoli high school along meeting pa do ponji la ke nilitum APHLC la pen Congress Alliance la sila dak meeting pa the tan pa do ponji la sinili hen pe ka chuning ri kadok ka APHLC la pen Alliance party atum han an chuning ri ke la hen lo la Dordoli pen cheng lo Nitum da Dhonsuri constituency ang kang atok anu kido APHLC mate Alliance party atum do an ke aphan ka chuning rikela lo pena pa meeting along nang chetong donji phan kasi nilitum che damun ia dim do che par judam de che khanom ia dim do atok anu do la sala tumhan an che tami khobor ke che pale asonsi pin non bang ke media ko along taning je pon la si arjulong ria tum an che tami penap na chetong je phan la monobi pinap arjulong lo polote dang chetong je phan si nilitum mahin pen chuning ri pon lo athe pinap ke nilitum malong sar jai kathar candidate welcome lo Dhonsuri constituency hin pen ke asi kado kawi nilitum misian pangtang kring pachun ponje phan si nilihin pen stami atok awi phanda chuning ri pon lo asi nang chetong don et ko si nilihin pen chuning ri pon lo thalo element ke marthain leng ki nili ni district mahila long VPR pusiklam dum bom asi non nili tum ladak na mai pi padu ponji ladak musini habar long asi mohat baido ta pulo nolom ke social media hakaya din posi social media true pen se do bi tum hata pachini lo penap April tarik isi dak baji ke meeting padu ponji masi ong du ngara da tum hanta pachini lo nani tum han la so mai long na chitong dun kan an se ardi na ti dunia phansi tuning ri lo la pen ke nitum non ke alliance lo manghunang ne lo rada dum ripak la pen ke la KC arjan mate na pir arjan la KC wer lo la sin nang ni tum majok ta mai manghunang ne lo la non ke bang ji tarik sir cap arni nang ni tum machupan tuning ri lo ador ke so pik avot nang litum chi phadang non nera la napid arjana long PC nang litum ka chutoy dun rapen ka chutoy dun jai kathar sar phan pahai ko si nang litum han tuning ri lo la pen ke nitum alliance party 100% ka le 110% confident do la pen hope do la so non ki bang ji avot ke la itum aja aya sar se high back ko si itum 110 an ning che pen si namchak chi pilo la social media true pha nili bangke congress pen nili pene district mahila VP sinon matke nili klem nombok asil aning je si nili lam the kangkan kardom